alaikum. Bangladecór hókumotoré tedólar sáte cúkuriya, Rohingyaré toitta modot goijjé yíanolla bóliyore. Onorar modde zin insán dahá za de gín óiye de zin insán sába bar ókkol. 5 tarík Agost 2024 fore nizor foran basai no fari Arkanor zobinottú Bangladec aiyóre dhokkásí boni giyé de Rohingya bái boin ókkol. Ítara hoó de Mog bagi military ókkole Mog bagi marer, añára farar modde ei military marer añára Rohingya koumoré. Añára tó basibólla honó mikká sára no accíl. Ziyóre Rohingya koum ókkolore mass grave goríyore, drone attack goríyore, ei lonca mari, bum mari, mari félai Mog bagi military ókkole. Ere beci Mog bagi ókkole target goríyore añára Rohingya koum ókkolore maijjé de. Ziyánore Arkanor zobinor modde launch óile launch óito, UN or aman force, UN or peacekeeping force, safe zone Arkanor modde zorurot, Arkanor Rohingya tura gorí basi asé de, eginore basai lobolla buli óra UN ore request gorer. Ar Rohingya koum ókkole hoó de Arkanor modde añára Rohingya maiyafuain ókkolore sek gorar hoiyóre, maiyafuain ókkol dúri dúri loi zaiyóre iskulor modde tará tó estemal gorer, estemal gorer, ar morot ókkol dúri dúri loi zaiyóre bonduk goríbar, lekin híta aijjó honókkan information ókkol nai. Ar Rohingya bái boin ókkole hoó de añára Rohingya Toi añára de asé, héçe de asé, maramari soler de, bicí deri ór, bicí bordac gorí táikki, manúic ókkol bicí morer, bicí morer, bicí bordac gorí táikki. Mog bagi mailleyó musolmanore marer, military mailleyó musolmanore marer. Hoité hoó de tará tará maramari der buli hoiyére hoó. Saá de hákikor modde tará tará edduno luksan ódde nái. Bekkún ódde musolman luksan, musolmanor górot forer, baade lastor modde aró marani de tommo bordac gorí hoó boitta táki goi. Baade hé dukkanor modde Ogostor 4 tarikor modde urusul guli mara cúru. Guli maijjé ar mokkore fara eri diyar añára daya giyói. Daya ezonor baade ela Ogostor 5 tarik óiye, deor daya ci town mo híyot tái no farir. Baade soro soro lami ar dab diyum boi, héen gorí soro lami goi de eriyo. 5 tarik Ogostor modde zate urusul dhoóñr átiyar ókkol, guli ókkol, maincóre dene fare ene mari. Endilla gura fuain ókkol, baade asé dhoóñr manúic ókkol, 400 manúic de asé duró mori giyói goi. Aró hodún manúic gáyel ói goi, héen goillé hísab nai. Kessú foñte gaçe, foñte gaçe, duró modde théng giyói siri, át giyói siri, dhoóñr átiyar ókkol marer tará añáráre de asé. Toi de asé, héndilla modde de asé, duró modde. Ar maiyafuain ókkolore zendilla gorí eskulot, eskulot ikká ikká loi zaiyóre golaiyóre de asé, giya gora foré, saik gora foré, ikká gora foré, engori bout dhilla kahani ókkol de asé, daháiyóre de asé, tarár de genocide ókkol maiyafuaindóre de asé, zulum ókkol tarár maiyafuaindóre de asé, gorér añárar maiyafuaindóre. Toi añára bordac gorí no fari, dukko cukko honó boitte de asé, Bangladec farai aigiyói goi. Bangladec Hoó de añára Rohingya koum ókkolore, añárar farattú Mondu townottu bair gorí de félai Foizi farar ore, lekin Foizi fara zaiyóre sára loilam. Lekin Foizi farar modde añára 10 minit añára tiki no fari. Foizi farar modde aibar foti foti drone mariyóre, bom mariyóre, añára beci Rohingya ókkol mari félai. Ziyán 240 zon Rohingya mari félai Foizi farar. Are Sinapatti hoó de añára fir 2 gonta bade Sinapattir modde 140 zon Rohingya mari félai buli ore añáráre ítara gobá diye. Ar Mondu townor modde 160 zon Rohingya mari félai buli ore Mog bagiye añáráre ítara gobá diye. Ziyán añára investigation is gone, ziyán ICC, International Criminal Court or prosecutor Bangladecor modde aibar ekkán hotá asé, ziyánor modde Bangladecor modde 5 tarík August 2024 modde soler de, inor babote inquiry óibo, lekin hér bútore Rohingya koumore Mog bagi ókkol goijjé de last ehón time ot inor babote yó investigation ziyán kúfiya onar moto hoó no zar. Aró zete ze Rohingya bái boin UN ottú de asé saidde añára sóiyi bisar gán ekka gorí añára sair. Zetin foijjonto UN or de asé lonciri konti ókkol no óde, etin foijjonto añára cánti faiyum de andase dahá no zar. Toi añára de asé honikkatte saidde no duniyair UN ottú de asé añára bisar gán sair. Acca, onora lonciri konti kiyólla buli Arkanor modde sódde? Ítara saidde hoilé añáráre ítara zulum gorédde, ítara añáráre dekíbo hé tukkunor modde. Yián hánasun nakkor modde añáráre zulum ókkol ítara nakkor nakkor bana di di aré hánasun hánasun de asé zulum ókkol gorér. Zulum ókkol gorér, soito no der, háito no der, maitto no der. Zeddúr lafai dúr marer, dórer, te endilla gorér de, tala barbar, barbar endilla gorér de, ítara hon torop lotiyo, endilla gorí gorí aiyér ítara de, to ítara ti bol ói zargói. Te tala lonciri konti ókkol zodi aiyér zodi gele añára dilla nai, firan táibo, tara añára dekíbo, añárar hosuri gán tara dekíbo, ki óibo de, ki óibo de no de yián. Te yián ekkán ítara buzí faribó, eto kom duniyai buzí faribó. Añára zulum fainno no fainno, zulum ókkol añára. Yián buzí faribó. Ehón Bangladecor modde aiyére añárattú honó sára nai, añárattú beci muckil fori giyói, háite, loite, dawai, ocúd, bade hoór, suwor, héndilla de asé, fuain cain loi beci muckilot fori giyói, ehón eçé gór nai, bari nai, añárattú besára ói giyói, ehón beci muckilor halotor modde añára fori giyói. Toi soli firi no farir. Acca, añára zani de bout Rohingya ókkole de aiyóre onorálla buli tiañ ókkol tuille notun aái zagói de online hoiyóre modot ókkol goró hoói de añára fúinni. Héilla onora modot ókkol wagera faiyó né? Añí aijjó añí nize aré honó modot no fai. Onno zone faiyé né hoói no farir. Añára nize aijjó honó modot sodot aijjó no fai. Accá, mane Bormattú aigiyé de aijjó hodin óibo? Aijjó Bormattú aigiyé de añí de asé, 1.5 mac foijjonto óibo. Accá, 1.5 mac óibo. 1.5 mac bútore one, 1.5 mac bútore one eriyar NGO ókkolottu, Rohingya torfóttu, UN ottu eilla modot ókkol faiyó né? Honó mikkáttú modot no fai. Aró zete ze Rohingya bái boin ókkol aigiyé goi, ítara óttor bari muckil halotot, garir horgán bade ar kessú aní no fare. Arkanor zobinor modde honó uggwá Rohingya koumor life safe no. Ziyánor zoriya garir horgán loi Bangladecót aigiyé goi. Honó uggwá UN ottún, ar honó uggwá activist ottún, ar dec bidecór modde million tiañ ókkol tuille, noiya aái zargói de manúic ókkol eginolla buli óre. Aijja tiañ tuille, aijja manúic ókkole inquiry gorer añárare. Tiañ ókkol giyé goi hoóre. Aijja añára koum ókkol uwacca tiricca. Góror modde na to háibolla bát asé, na to finíbolla hoor asé, na to kibálla sára asé. E Rohingya koum ókkol aijja, iín onar responsibility, ze thaimor modde UN e modot no gorer, en thaimor modde nizor koumore nizottú modot goron sa. Aró de asé, añárar de asé, endilla honó hotá hoi no fari, endilla honó hotá hagos zalem ókkol de asé, ítara de añára zulum gora cúru dóre, zulum goribar cúrur agottú ki hoibo? Tuáñrar baba de asé Gambiyare dhahó na, tuáñrar baba ICC re dhahó na. Ítara añárare héndilla hoi hoi aró de asé, ítarare cánti dito goi hoó ICC re, Gambiyare, tuáñrar baf no ni tará, tarare cánti dito golla yakala no aiyére, tuáñra de añárare aró beci zulum ókkol tará gore. Hone? Mog bagi yó military yó hín uggwá híba bana zuraiyé de hín honó Mog bagi no, bekkún military sailé hín bekkún. Hás bodoli ar de asé hín bana zuraiyé de añára suke saiyére tarár loi, tarár loi tíyaiyére, cíkka tíyai saiyére.